Сыктывкарын Куратов нима музейын нимӧдісны «Иссайса комияслӧн фольклор» нима выль небӧг. Петассӧ артмис дасьтыны Кастрен нима Финляндияса котыр отсӧгӧн. Чукӧртісны материалсӧ Салехардса журналистъяс, «Ямал регион» телерадиокомпанияын уджалысьяс Мария Ивановна Елтышева, Валентина Иосифовна Шахова да Анатолий Михайлович Терентьев. Налӧн артмис сёрнитӧдны да гижны мойдысьяссӧ. Наш коми человек из Иватас, он не каждому откроется. Даже вот мы, живя просто так вот, например, я пошла к человеку, и давай-ка ты мне сказку расскажи. Никогда ни от кого не услышишь то, что ты захочешь. Когда я пришла к Елене Алексеевне, она говорит: «А я знаю сказки. Я, говорит, их рассказываю. Мне, говорит, в чуме их рассказывали, мне рассказывали. Потом я, говорит, своим детям рассказывала, теперь, говорит, внукам». Я приготовилась, начала ее записывать. Она начала рассказывать, ну, как всегда, сказки рассказывает. А потом раз остановилась, говорит: «Нет, подожди». Потом она села, уже на меня не смотрит, она сосредоточилась, и она начала петь. Вот тогда я впервые в жизни услышала, что такое пение коми сказок. Я вообще не понимала, это что такое происходит. Она вообще забыла обо мне, она вошла в свой образ. И у нее лицо было, оно светилось. Вот даже вот не описать, какая она была тогда, в то время, когда она пела эту песню, эту сказку. А потом, когда я стала вникать и начала переписывать, расшифровывать сказки, тогда я поняла, что это такое. Это, вы знаете, это такие слова, такие выражения, которых даже у нас в обиходе нет. Кеня, кеня, мый типсан, тэныд он зэй гажа, меным и тай нин и зэй тай шу, кеня, кеня, мый типсан. Ньӧронияс тай нин, утыр тай нин тегышті, кенялы тай шыбиті. Ёрӧй да идолсара, идолсара мынды ёрӧй. Коді вежаын и вижуйтан да, коді кари кузян и витлан. Висьтала: идолсаре проклятӧй, ті вежанад ог вежуйт да, ас вежанам вежуйта. Мойдысьяс костын менам дядьяс, дядя менам чӧт, Елена Алексеевна Терентьева, Афанасий Гаврилович Терентьев, сійӧ дядь, и менам ай Михаил Гаврилович Терентьев. Вот. Ны тӧдісны важсянь мойдъяс, и ме сійӧ мойдъяс дзолясянь кылі. Вот, и кор ме сійӧ гижи, тӧдін мыйкӧ. Ме помнита сійӧ кывъяс, ме ай нин абу, 7 во сайын сійӧ куліс. А пелям босьтіг нин сійӧ мойдъяс, пыр на выйымӧсь, кудз сійӧ сьыліс, кудз сійӧ висьталіс, и тай тон ме небӧгсӧ кӧ киам босьта, и аддза, мый сэн выйымӧсь карточкаяс, и нія пукалӧны топса, ну, ай миян пукалӧ топса, тонъя, лойя морт, и сэтшӧмыс тани меным нимкодь зэй бур. Мария Ивановналы окота лои, медым мойдъяссӧ нӧшта кодкӧ тӧдіс. Сэки сійӧ паныдаліс миян республикаысь фольклор туялысь Валентина Викторовна Филипповаӧс. Ӧтвылысь найӧ босьтчисны тайӧ уджас. Она начала помогать. И она, когда посмотрела эти сказки, она сказала: «Да, действительно, их надо выпускать». И вообще, это как память о тех людях, вот, действительно, которые вот сохранили именно то богатство языка, которое вот у нас есть, которое у них было. Мы здесь, у себя на родине, потеряли уже очень многое. Мы потеряли в языке очень многое. Наш язык стал очень жестким, очень деловым, очень быстрым. Очень много русских слов, заимствований разных. А наши ижемцы, которые уехали отсюда 150, 130 лет назад, они сохранили Вот тот язык наших предков, которые тогда были, вот эта певучесть, эта мелодичность, ну, прямо вот слушаешь и как будто песню слушаешь. И тогда я сказал, что нам надо уже учиться у вас, а не им у нас. И вот такие вот эти презентации, вот, литературные, может быть, это вот шаги такие, что, чтобы не потерять то, что мы теряем. Валентина Викторовна кулӧм бӧрын водзӧ уджсӧ нуӧдісны Надежда Степановна Коровина да Анатолий Васильевич Панюков. Надежда Степановна туяліс-видлаліс мойдъяс, Анатолий Васильевич — эпическӧй гижӧдъяс. Аслыспӧлӧсліс тайӧ сборникыслӧн медводз сыын, мый сэтчӧ пыртӧма живӧй фольклорнӧй материал. Мӧд-кӧ, сэтчӧ пыртӧма, если кӧ научнӧя шуны, аутентичнӧй материал. Став тайӧ сборникас мойдъясыс, эпическӧй сьыланкывъясыс пыртӧма сідзи, кыдзи висьтавлісны асьныс сказительясыс, асьныс мойдысьясыс. Нинӧм, ни ӧти кыв абу вежӧма. Урал иссайса комияслӧн фольклорын ӧтувтчис куим традиция: коми, роч да ненечьяслӧн фольклор. Колӧ шуны, мый мукӧд мойдысьыс пыртӧны аслас репертуарас ненеч мойдъясысь босьтӧм сюжетъяс, но висьталӧны найӧс кыдзи ас мойд. Сборникӧ пыртӧма вит ржан серти 27 текст. На пӧвстысь 26-сӧ йӧзӧдӧны медводдзаысь. На лыдын эпическӧй сьыланкывъяс, мойдкывъяс, быличкаяс, легендаяс, челядьлы сьыланкывъяс. Гижӧдъясысь позьӧ тӧдмавны Урал сайса комияслысь оласног, культура да традицияяс йылысь. Тӧдчана сійӧ, мый быд текст вуджӧдӧма роч кыв вылӧ. Нӧшта эм и этша гӧгӧрвоана да сёрнисикас кывъяслӧн кыввор. Медводдзаысь небӧг дорӧ содтӧма аудиоматериал, кытчӧ пыртӧма 16 аудиотекст. Бывают, конечно, случаи, когда полевой материал почти сразу попадает, как мы говорим, в научный оборот, в публикации, в большие сборники или какие-то малые издания. Фольклорные записи могут просто исчезнуть, физически испортиться, исказиться, и, несмотря на все труды, труд собирателя, душевную отдачу исполнителя, информанта, они исчезают, и от них ничего не остается. А вот те записи, которые представлены вот в книге зауральского фольклора, я считаю, что у них очень счастливая судьба. И, видимо, очень многим людям, а может быть, звездам, скажем так, было нужно, чтобы эти записи, выполненные не по желанию, не по воле ученых, которые специально ищут эти записи, а людей, скажем, профессии, которая связана с другими интересами, казалось бы, по желанию журналистов, эти записи оказались со счастливой научной судьбой. И, конечно, этот факт не может, ну, не радовать, не удивлять. Ивлё, ивлё, тай нин олӧ, кӧрыс тай нин сылӧн вӧлі, 11 кӧрыс вӧлі. Чойыс нин ылла тай петі да серав. Пельӧйыс тай нин рук сьӧктыр нин локтӧ, тьӧм дорас тай воис да. Тьӧмсӧ куимӧй кыкӧр-карӧдіс да, водз пу, ивлё, хозяин водз пумас, но уджанинас. Ми и думайтчӧ коркӧ, мый сыа материалыс коркӧ, миян гижӧм материалыс петас кутшӧмкӧ небӧге, кутшӧмкӧ литературнӧй мыйкӧ, сэтшӧм книга али мый ли. Мый серти, мыйла, раз ми журналистъяс, радио вылын рӧбитім коркӧ, телевидение вылын, и вӧлі йӧз, кодӧс позьӧ гижны нӧ мойдъяссӧ. Вот, и ми просто накӧд аддзысьлім, гижалім нӧ, и ставыс миян куйліс архивын. А бӧрын коркӧ Мария Ивановна Ёлтышева сійӧ уджсӧ босьтӧма ас вылас и ошйӧма сійӧ вуджӧдны бумага вылас и мый керӧма, бергӧдӧма став мойдсӧ. Вот, и коркӧ Валентина Викторовна Филипповалӧ сійӧ ыстӧма вӧлі, воссис медводз, наверно, Валентина Викторовна мый керӧма рӧбитны сы небӧгыс вылын. А бӧрын сідз лои, мый Валентина Викторовна эз ло, бырис, и всё-таки тайӧ сыа мыйкӧ бур делаас абу эз коль бокӧ, а учёнӧйяс тэнӧ босьтісны и водзӧ нуӧдісны рӧбӧтасӧ, и тон ми аддзам сэсся, мися, небӧг петӧма, артмӧма. И ме думайта, лыддьыны кутасны ставыс сійӧ, кудз Ямал му вылын, Коми Республикаын олысьяс и мӧд регионын, кӧн изьваса йӧзыс олӧ, ме думайта, ставыслы зэв лӧсялас. Книгаыс, сборникыс ох кутшӧм дельнӧй. Тані зэв уна выль мойд, зэв сэтшӧм динамичнӧй, сюжетыс интереснӧй. И мый менӧ медъёна чуймӧдіс, мый татӧн сборникас зэв ёна тӧдчӧны кутшӧмкӧ семья костса ценностьяс. Вот кутшӧм мойд он босьт, быдлаын тышыс мунӧ, медланӧ дорйыны чойсӧ, либӧ челядьсӧ, либӧ кутшӧмкӧ мортӧс. Вот тайӧ, наверное, эськӧ чертаыс зэв миян коми йӧзыслы свойственнӧй, ми радейтам справедливость. И позьӧ висьтавны, мый ме купайтчи миян изьва диалектӧн. Тані зэв уна термин, кодӧс кӧрдорса йӧзыслы тӧдса. Тані зэв уна сэтшӧм специфическӧй кыв, код, гашкӧ, абу гӧгӧрвоана ставыслы, но кодӧс любӧпырысь висьталам ми, ижемечьяс. Небӧгыс коланаӧн лоӧ сӧмын изьваса сёрни сикасӧн сёрнитысьяслы, но и коми кыв, культура, традицияяс, литература велӧдысь да туялысьяслы, студентъяслы, велӧдчысьяслы. Суйӧр сайысь локтӧм гӧсьт, коми сёрни сикасъяс туялысь Нико Партанен, тшӧтш донъяліс петассӧ. Колӧ шуны, мый татшӧм небӧгъяс зэв ёна колӧ. Сы вӧсна мый зэв унаысь татшӧм архивнӧй материалъяс, найӧ сӧмын сэні куйлӧны. И некод оз вермы лыддьыны либӧ тӧдмасьны тайӧкӧд. И тайӧ небӧг лэдзӧм сійӧ, гашкӧ, медся бур туй тайӧс паськыдджыка вӧчны, сідз мый йӧз вермас велӧдчыны и тӧдмавны, и дерт, найӧ сэтысь ас уджнас бӧрйӧны ас тӧдӧмлунъяс кузя медся интереснӧй, актуальнӧй юкӧнъяс, и сэні даже дискӧм, сэні бокын, и позьӧ кывзыны найӧ торъяс, и тайӧ зэв бур и современнӧй ног сійӧс вӧчны, и дерт колӧ. Талун изьватасыс Ямалын олӧ 6000 гӧгӧр морт. Зэв жаль, но том войтыр коми кыв вылын сёрнитӧмысь дугӧдчӧны. Окота эськӧ, мед кылыс да кӧрдорса оласногыс эз кус, а водзӧ сӧвмис да паськаліс.